Биһиги дорооболорун күндү Амма олохтоохторо, ыалдьыттара. Биһиги саха историятыгар ханнык да кэмҥэ үчүгэй тумус туттар, элбэҕи оҥорор дьоннордоохпутуттан чахчы дьылҕалаах омук эбиппит диэн. Бу харысхалы үөһээ киһи олоҕун-дьаһаҕын хайдах олоруохтааҕын быһаарар Дьурантай суруксут арааһа бу дойдутугар кэлэн урук кэпсэммэтэҕи кэпсиир эбэтэр атыннык кэпсэммити дьиҥнээхтик кэпсиир киһи буоллун диэн анаан оҥорбут курдуктар. Кини учуутал үчүгэй учууталга түбэспит, үчүгэй бу гражданскай сэрии аартыга буолбут Аммаҕа төрөөбүт Баһылай Гольдеров туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Литератураҕа инникинэн эрдэ киирбит. Уонна бииргэ үөрэммит оҕолоро да үчүгэйдэр. Холобура Дмитрий Наумов диэн, Хаппытыанап диэн олох биир сүрдээх үчүгэй дьоннор. Ону гинэн дьэ бу аны туран бу учуутала литератураны пропагандалыыр тэрилтэ салайааччыны үлэлээбитэ Баһылай Гольдеров. Онтон бу бэйэтин оннугар Харысхалы ыҥыран үлэлэппитэ салгыы. Иннигинэн бу син бириэмэлээх. Ол гынан баран кэлии-барыы бөҕөлөөх. Араас суруйааччылары көрсүһэллэр, араас суруйааччылар. Ну дьэ эмиэ билсиһэн көрсүһэн харысхалын эйэҕэс-сайаҕас бөҕө, ону дьэ бу үйэтэн кыдьыктыы ананан тэрээт курдук киһи. Инэн барытын билэн, көрөн, ону билэр-көрөр киһиэхэ убаастааннар киниэхэ эмиэ бэйэлэрэ эмиэ билиэхтэрин, билбиттэрин көрбүттэрин кэпсииллэр уонна баҕар суруйа диэн эмиэ оҥостон олорон кэпсииллэр. Иннинэн барыта табыллан бу, бу кинигэ тахан кэллэҕэ. Бастаан бу кинигэ олук буолбута драманы суруллан аны театр курдук айар эмиэ түһүлгэҕэ кинилэри кытта билсиһэн көрсүһэн кинилэрдиин бииргэ үлэлээн бу кинигэ оҕо олук буолбут Манньыаттаах уолун туһунан, Күлүмнүүр туһунан, Ксенофонтовтар туһунан сүрдээх дьон-сэргэ бүтүннүү үмүрүһэн көрөр, билиэти былдьаһан атылаһар билиҥҥэ диэри аншлаг буолар туохтара испэктээкиллэри, драмалары суруйбут, суруйбута, оҥорбуттар Андрей Хаус бырааттыы. Онон ити биир көлүөнэлэр бары.